Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita hakarak selebra festa independénsia da pátria Timor-Leste nian, 28 de novembro, iha sábadu ne'e, ho reflesaun breve. Igreja haraik mai ita leitura rua ho Salmu responsoriál, ou leitura tolu ho Salmu responsoriál. Primeira leitura mai husi livru Números. Segunda leitura mai husi São Paulo nia surat, São Paulo nia karta ba sarani sira iha Éfeso. Terseira leitura mai husi Evanjellu São João nian. Iha leituras tolu ne'e ho Salmu responsoriál, fó fiar mai ita atu hanoin fila fali pontus tolu ne'ebé mak ita bele reflete hamutuk. Primeiru pontu, ko'alia kona-ba bensaun. Segundu pontu, ko'alia kona-ba ita buka atu halakon tiha hanoin aat, pensamentu aat, sentimentu aat, hahalok aat sira. Terseiru pontu, atu konsentra ba oinsá ema Timor sira moris iha situasaun ne'ebé mak nakonu liberdade, atu ema Timor kontinua atu hatene hadomi malu, atu haklaken domin ba malu. Hanesan São João haktuir iha ninia Evanjellu ne'ebé mak ita rona iha misa independénsia da pátria nian. Pontu importante tolu ne'ebé mak ita hada'et ho leituras tolu ne'e, lori mai ita atu hanoin fila fali ou reflete palavra-xave tolu importante, be ita hanesan timoroan ita buka atu reflete hamutuk. Primeira palavra-xave ne'ebé mak ita buka atu reflete hamutuk mak palavra vida. Segunda palavra-xave ita hakarak reflete hamutuk maka palavra ida bolu naran vensedór, sai pessoas vencedoras. I terseira palavra-xave ne'ebé mak ita hakarak reflete hamutuk é própria palavra ida bolu naran palavra vitória. Sai ema vitoriozu iha moris. Entaun ida-ne'e mak selebrasaun mai ita ninia independénsia. Atu ita, iha primeiru pontu hanorin mai ita, atu lori bensaun, katak fó mai ita vida, bensaun fó mai ita vida. Atu ita halakon tiha pensamentus negativus sira, sentimentu negativus sira, hahalok aat sira, atu ita sai ema vensedora, pessoas vencedoras. Manán an, manán an, manán tiha ita-nia hahalok aat sira, manán tiha ita-nia hanoin aat sira, manán tiha ita-nia sentimentu aat sira, atu nune'e ita sai pesoa ida ne'ebé nakonu liberdade interiór, sai pessoas vitoriosa. Ema Timor buka atu halo ida-ne'e. Iha oinsá, iha prátika nian. Prátika nian atu ita defende justisa, atu ita defende lia-loos, atu ita defende verdade, atu ita defende valores konstituisaun nian, atu ema hatene defende buat sira-ne'e. Lei ne'e ita tenke kumpre. Atu sai nasaun ida ne'ebé mak nakonu ho liberdade ida loos mak ida-ne'e. Ema tenke defende lia-loos, ema tenke defende, haklaken valores konstituisaun ne'ebé mak ita haklaken iha ita-nia libertasaun ne'e. Atu nune'e ita-nia moris sai moris ida ne'ebé mak saudavel liu, integralmente. La iha tan ona terus sofrimentu tanba ita viola lei sira. Liberdade ida be ita hetan, se ita viola lei, ita la iha buat ida ne'ebé mak legál, ita la iha buat ida ne'ebé mak lejítimu, ita la iha buat ida ne'ebé mak livre duni, ita moris sabraut. Entaun, liafuan xave tolu be ita tenke medita hamutuk iha loron ita komemora 28 de novembro, loron independénsia Timor-Leste nian mak ne'e, lejítimu, legál no livre. Ema tenke iha liberdade ida ne'ebé mak atu pratika buat ne'ebé mak lejítimu ne'e, buat ne'ebé mak legál ne'e. Bazeia ba konstituisaun ne'ebé mak lori mai ita liberdade atu povu hotu-hotu iha direitu moris iha lei ida-nia okos hanesan. La iha ida aas liu fali ida, la iha ida badak liu fali ba ida. Ita husu atu timoroan sira banati tuir Evanjellu ida ne'ebé mak São João ohin haklaken, atu hatene hadomi, hatene respeitu, hatene rekoñese, hatene simu malu, i hatene mós buat ida bolu naran iha keprihatinan ida, concern ida, iha interese ida ba malu, katak hotu-hotu iha direitu ne'ebé mak hanesan. Dezeju ba imi uma boa celebração da libertação da pátria. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.